tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Piyesta ni San Andres Apostol. Pagtuladan tayo, iti panagserbi tayo, kas manarawidwid, sapay ta, tigagar na nga nangiyasidag kin ni Pedro nga kabsat na, nangiyamam mo kin ni Apo Jesus, kas jamat tigagar tayo nga kankanayon, mangidanon, ti may papan, kin ni Apo Jesus, iti padatay nga tao. Dawatan tayo ti grasya na, tapno makapagserbi tayo, akas iti regta dagiti apostoles, sidadaan, ti amin da, intero nga panagbiag da, inruknoy da, para iti apo, ken iti pada nga tao. Sa ganaan tayo iti bagbagi tayo, agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo amakiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti pusong agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno yabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika sirutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabat na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na kami, apo pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin nga iturong iti biag ngagnanayon. Kumararag tayo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, kat dito'y daga, kapya kadagiti tattao, anaimbag ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawan daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindaklan adayag mo, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ket sika Apo mi a Hesu Kristo, bugbugtong nga anak, Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ket anak ti Ama, sika amangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangikat kadagiti basbasol ti lubong, awatem kad daytoy araraw mi. Sika asirutugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Yan tangay siksika o Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, ti timpuyog ti Espiritu Santo, ti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo si papakumbaba kami ngagdawat iti dayag mo, takas iti panagbalin ni San Andres Apostol, amangi kasaba iti Ebanghelyo, kan mga iwan iti iglesyam, agbalin kumamat, ngagnanayan amang ibabaet kada kami. Dawati mi dito'y gapo ken Hesu Kristo anak mo ket Apo mi, iso ang makipagbiagken, makipagariken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Sir. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Umay ti pamati babaen ti panagdengeg ti mensahe ket umay ti mensahe babaen ti panlakay kasaba ni Kristo. Nubabaen ti bibig mi, paduduyakak mo ni Jesus nga isu ti Apo, ket patyem iti pusom ti panagungar ti Dios. May salakan kanto, tababaen ti puso, mamati tayo, ket mapalinteg tayo iti Dios. Babaen ti bibig, ipaduyakyak tayo, ket may salakan tayo. Kuna tinasantuan na surat, dinto may babain ti si asinuman ang mamati ken kuana. May raman amin a tao iti daytoy. Agsipod taawan ti pakaygidyatan dagiti Hudyo kadagiti Hentil. Tati Dios isumet laeng ti Apo ti isu amin.
ket bendisyonan na asibubuslon ti amin nga mawag kenkwana. Kas kuna tinasantuan na surat, ti si asinuman nga umawag itinagan ti Apo may salakan to. Ngem kasano ti yaawag da kenkwana no di da mamati. Kasano ti panamati da no di da mangeg ti mensahe. Kasano ti panakangeg da no di may pakaambo ti mensahe. Kasano ti panakaywaragawag ti mensahe no saan amay baon dagiti mga saba. Kas kuna tinasantuan na surat, nagsayaat ket din ti ay dagiti mangyeg iti naimbag adamag. Ngem tinaimbag adamag saan nga inawat ti amin a tao. Ta kinuna ni Isayas, Apo, si asino ti mamati iti inkasabami. Ngarod, umay ti pamati babaen ti panagdengeg iti mensahe. Ket umay ti mensahe babaen ti panakay kasaba ni Kristo. Ngem saludsodek man, pudno kadi adida nangeg ti mensahe. Kinapudno na nangegda takas kuna tinasantuan na surat, nagsaknap ti timek dati entero alubong, dimmanon ti sauda iti pungto ti daga, ti sao ti Apo. Salmo responsoryo. Makadanon ti sauda kadagiti ungto ti daga. Si babatad nga ipakita ti langit ti dayag ti Diyos. Silalawag nga ipakaammo ti tangatang ti aramid na. Tunggal aldaw, ipakaammo na iti sumaruno nga aldaw. Tunggal rabii, ibagana ti sumaruno a rabii. Awan bitla wenno sao a maaramat. Awan mettimek a mangneg. Nupay kasta, iti entero alubong agsaknap ti timek da. Makadanon ti sauda kadagiti ungto ti daga. Pagsao ka, o Apo, dumdumnge, tuyadipen mo, Amaka teti agnanay. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganat na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Idi magmagna ni Jesus iti igid ti Danaw ti Galilea. Nakita na ti dua nga agkabsat amang ngalap ni Simon amanagan Pedro ken ni Andres. Waywayat da idi ti iket da ijay Danaw. Suruten da ket pagbalinan kayto amang ngalap kadagiti tao kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti iket da ket simurot da ken kuana. Hintuloy ni Jesus tinagna ket nakita nati sa bali pay nga agkabsat da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bilog. Agraman ni Zebedeo ket isagsagana da dagiti iket da. Inayaban ni Jesus ida. Dagos sa pinanawan da ti bilog ken ni Zebedeo nga amada
ket simurot da ken Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Andres ken Simon ang nagbaling nga Pedro, Juan ken Santiago, upat, dua nga agkabsat, pat da amin, suda ti muna nga naayaban. Ti nailadawan latan ket dagos a pinanawan da amin. Maysa kadagiti parikot tayo ken rigat pampanunutan tayo nga kanayon tunggal maysa nga maayaban nga agbalin nga manaridwid ti sisa dagiti panawan na dagiti trabaho na isu ti sigida nga nagdakkelan nga agbalin nga laped. Malidayaw ti Apo ta iremedyo yo, ipamuspusan yo, ikagumaan yo, panawan ti amin, tano dagundaway yo nga agsanay, agmeeting, agpapatang, agadal, isipod ta, san nga rod nga iso ti nakairwaman, ngam iti panangipapati tayo, amang pauneg, ken mangibiyag iti pamati tayo, kasapulan, tinagkapatpateg, apa nagsakripisyo yo, kadwayo, kadanggayo, ti pamilyayo, ti asawa yo, kang runaan na unay. May papapati nga kadagiti aming nga da asawa na, kadwayo, ti asawa yo, amang iwanwan, iti kagimungan. Adada nga nilakay mo, so ti makaamu nga, mangkadkadwa kan mangilunglungalong kadagiti padana nga amma, si kamot nga ina, dua kay nga talaga. Kasapulan nga dua kayo nga agasawa nga mangkita ken mangilungalong kaditi panagbiag ti sisa tayo. Mangrugi kadagita panagkararag ti uneg iti pamilya ken iti uneg iti sangkasisaan. Aglalo ta masansan nga rod nga iti pamati tayo ket nagpateg nga taraon kada tayo dayta panagkararag. May kadua dayay panagad-adal tayo iti sao ti Dios. Panagbasa iti sao ti Dios. Ti leksyonari di jay sisa tayo, ti Biblia, ranod Ebanghelyo, ti panagrinanod tayo ti sao ti Dios, kaunagan na santuan ay Eucharistia, ti panagkimisa tayo nga di Domingo, ti gundaway nga agrambak tayo ti misa jay sisa tayo, kan may kapat, aramid ti kaasi, panagiinayat, panangipakat, ti dati na Kristiyano na pamati tayo. Ininot, iti talon nga tawen, tunggal ag-meeting tayo, nga sa kasimbaan tayo ag-meeting, awisan tayo nga rod, amin, nga dadaulo ti sisa, tapno tunggal bulan, makita tayo dagiti iwanwan kan aramiden. Tatta nga bulan, ti umuna nga paset, ti Christmas, dahito Advent treat, kan paset, iti panagsagsagana ti Christmas, dahito nobena, kan rambak, ti Immaculada Concepcion. Ito na may panggap ti panagsagana ni Apo Isus, insagana na ni Maria nga inana, Immaculada Concepcion, di natulawan iti basol nga tawid. Tapno isuti ng sikog ken ni Apo Isus. Tapno iti panang sikog na ken ni Apo Isus, naisagana ni Apo Santa Maria nga nang sikog ken kuana. Tiday tama nga anggulo, saganaan tayo matibagbagi tayo, nga manglaon ken mangawat ken ni Apo Isus. Tinakaayaban kas ina, kas trabahador ti sisa, iti parokya, agbalintay kuma nga kas kini San Andres, sinagsagana na, ti bagina, babaan iti pamatida, nga Hudyo, ti panangurure da iti Mesiyas, kiti di dimteng nga inayaban na, tapasurot ni San Juan Bautista, digitoy nga imuno na, padpadaan da, urayan da dayta, nakaregregta da, nakaregreget da, ket isuna ti imununa nga nakamammo ken ni Apo Jesus. Isuna ti nangibaga ken ni Pedro kita laeng. Ngapay nga ni Pedro paylati napili nga nagbaling nga pangulo dagiti 12. Imununa met ni Andres. Makita yo nga oren no isu ti imununa ni Andres. Sanang imba siya ti imuna nga nakamamaw siya ako mati pangulo saan. Makita nga ni Andres ti galadnaket nangiyuya, nangidalan, dajay ti kankanayon nga
mauawis nga kababalin mat dagiti manarwidwid. Idalan mo, tarabayam, san mo nga bukbukudan. Tarajay, di tayo kayat ti agbaon, hantay agbaonan, hantay nga mapan agpakaasin, awan ti masapul ti padatay nga taon, harami din tayo aminen. Jay no, masulisog tayo, tirajay, pride tayo, apay nga mapangkupalay baga, baamon, siyakon. Daytan, kanagmadimat, nga sikati manarwidwid, sikapay ti pastoral, sikati agibasa, sikati agkulikta, kaya mo sikapay ti agserbi kina pupading agmisa, kaya't mo sikapay ti agigam ti mic. Madi, dajetik ikatan tayo ni so apay nga ulit-ulitan tayo, simbaan makipaset, amin makipaset, amin agsursuro, amin adda pateg na. Dayjay, so nga ti manarwidwid, tarabayan na, abukayan na, guyuguyan na, agan anos. Kalpasan to, aging gana nga bumakatuno lumakay kayo, naawis yo, ti padayo nga tao, naawis yo, naguyo-guyo, anya nga bangaryo, apostol kayo. Agbaling kayo nga apostol. Idano nyo ni Apo Isus, kibinin nyo idang amapan ka ni Apo Isus. Nagpatag, dayjay ti makailangit. Saanan nga di status nga, coordinator ka, leader ka, awan, dayta. Tigut-gutugutan tayo lang, mangiwanwan ka, ikagumaam. Ikagumaam. Mareng, dati envelope mo, nakarga amon. Mareng, kastoy, say-say atom. No mo say-say atom, awan serbina. Uray nagadong nga kwarta nga naidaton, awan mat dagi nagidaton, awan mat ti partisipasyon. Uray kasi siriban, ngam soberbiada mat nga baket, awan. Awan ti serserbina. Nagalala ngam awan. Mga sang kabagatay nga nagpatiglata nga agan anos tayo. Uray siya agad, apandak palagipan. Agan anos tayo. Agan anos tayo. Ano sa magsubli ka? Magamatan, agsubli ka manan. Agsubli ka manan. Agsubli kan tumanan. Dayjay, ti kitaam ti ibunga na. Kitaam ti ibunga na. Anya nga bang armo, nya nga ragsak mo nga magkitam, bumalbaliw. Nga masapul nga dijay panuno mo, ni Apo Diyos ti mga ramid, agkutika, ni Apo Diyos ti mga ramid. Ang ngasika, saan nga da tayo? Awam maramidan tayo, ni Apo Diyos ti makin-aramid iti aming nga panagbalbaliw. Kat dayto iti ipatawid tayo, nga pambati ka dagiti anak tayo, nga di mismo ngayon tayo nga kakaruba, ada di ti kinasimbaan, ada di ni Apo Isus, marik na ti kadda ni Apo Isus, uri di unig ti balat tayo, adda ni Apo Isus. Dayjay ti kirid tayo nga agbyag, tanawan ni Apo Isus, marigatan tayo nga agbyag, problema tayo, agparparikot tayo, nalaka tayo nga, nakapsot tayo. No dadimteng nga parikot, no dadimteng nga suot tibiyag tayo, nawan, napukaw tayo. Natay jay talo nga baka, mabaling nga napukawan, nga magabot adda anak na, adda asawa na, ore no ingalo na, da jay lanot, da jay tinged na, mataya kon na tayo mo jay talo, baka kon. Napugsa mo ilaang, lagay talong, ada asawa na, ada anak na, makaupay. Talaga ang anawan na Apo Diyos ko, maupay ka. Talaga ang anawan na Apo Diyos, di mo kayat, tiagserbi, di mo kayat. Puro amin na naintawan, awang mo ti honoraryong. Maging nga ron tagapilar, nagpaspas da no, da karni nga iyayab ni Biyo. Nagkakwagaya, nagpaspas da. Nung tatagyaman tayo kinapoy, kanyak agad. Ibilang kulat nga milagro Tada kayo nasurok nga duwagasot 360 nga sisa. Agarop duwagasot ket 30 kayo. Adda dagitay barangay ngam kaslang mas dao ka. Da kay amin nga barangay, adda kay dituyen. Dayta may sawo no duwa nga barangay, ala narigatay nga kedngan. Marigatay mat nga baga, dala siguro parikot da. Mabalinto mo lang nga ta,
Ngumda kayo, nga dan, makita yumat. Aglalo, kada kita nang ipadas di jay sinodo. Hindi ipadas di jay sinodo, makita dati patagna, ay kayat dan. Mariknadan, nga nagpatagayam nga, dahito nga pamatit. Adda ka din Apo Isus, mariknatay ka din Apo Isus. Sino da, dagiti kakadwa tayo, iti dahito nga pamati. Apay dagiti duma, apay nga tang adayuda, apay nga ta. Ti panagam-amiris, kan iti panagrinanod, ininot, makita da. Anya nga ta, dagiti aramidon tayo. Nakaragraksak so nga, kadagiti amin pa'y nga hanga na kay rugi, irugiyo. Isura yu rigi magkipaset, isura yu rigi linaon na, dayta, parte ti sinodo dagiti obispo into no 2023, nga nang rugi tata 2021, naging gana ti 2022. Ininot, saan ko nga paturay nga nasipnget man nga agawid kayon, na irana nga iti dating aldaw, San Andres Apostol, originagan na naka, madanagan tayon ata, Andres manen, nagado nga man narawidwid nga ti asawa da kano ka Andres, inya ka mo ang tanya mo na, o mo susto sa ni Piling, ni Lucrecia, kanayon ngagbati ni Diosdado nga asawa na, ni Diosdado ti agiwa wakas. Taano lang makaumay ni Lucrecia dito simbaan kitaom. So nga amok nga da kayo nagado, dapat isang sangit mabain lang ang mangibaga. Apo inaapa-apa na nila kay ko tanaladawa nga nagawid, napanak ka no, kunan na pa'y nagado. Ada mo na tila irarason na, nagore mabiitan, nga ganay, basta nagado, kakaasi kay mat, ngam, di kiti kaadwan na kada kayo, intulok nila kayo, magserbi kayo, sugal po na nga rug nga kuna nga, hanga mabalingan nyo, kaadwan nila kayo, tanila kayo, tinangitulok, nung naduma isunat yung may mangitulod, sino pa ito may mangala kada kayo, kaduwayo nila kayo. So ano mabalbalin kadwayo, di jay barbarangay, kaya't ko kadwayo lata. Hanga mabalin, hangka nga pispisi, aging gana nga da asawa. Bag ni Juanita nga baak, Juanita, bag, ni Annabel nga baak, sino katakpay ti da asawa nan. Kasi ita ano, di jay da asawa na, ano damang sango nga rug ka di lalaki. Sabay nga gawid kayo manan, iawid yun dati purmas ti men of St. Joseph. Tunggal si Samanda yan. Amin, nga lalaki, nga 18 ti taon na. 18 ti taon na agpangato. Amin nga lalaki. Umaydan to amin into no piyesta tayo. Idatag dati bagida, nga agbalin nga men of St. Joseph. Iso nga datoy, no manaridwid ka, takadam to di asawam, umuna di asawam. May kadwa, amin nga barangay council, amin nga barangay tanod, amin nga agpaspasuli, agbalinda amin nga men of St. Joseph. Ti panaggibos iti tawon ni San Jose, amin nga lalaki guyuguyan tayo kadwa tay ida, nga mangtulad kadagiti kababalin ni San Jose, adday tamanen. Amin. Dagiti amin nga nakipaset iti paseyo ni San Jose, ken amin nga lalaki diyayen adadtan. Simpayon, dijay pormas sumarno into no bigat nga alaan nyo nga tarigi pormas da, pilapan damat, ket sadanto amin, umay ikomit ti bagbagida into no piyesta tayo. Iso nga daya, iso nga sarsarpawan ti tagagabor nga nagaramid ti violation, mirmirinda tayo ti danom na pandanangala ti kok. Katitulagan, no mangala ka ti kok, iyalaam amin. So nga pangasiyo amin nga tagagabor, ta gimatang dati kok kay si sudala nagkok, tunumalam no bigat pagkuken da kayo amin, dagita nga tagagabor. Takas di garod, hanga mabalingan tayo agpapada, no pilgrimage adagim matang ti ice cream igatangam amin 5 nga basis ingatangan na amin kukuyog ti amin agpapada tayo so dagi tagagabor iremedyo data painuman da kay amin tikok into no malam no bigat kasjay kami ito nakita ket magnada sumapan kay amin mangala mabalin pa nga tatain kay amin mangala ilis tayo Gabor Norte diyaya ano tiri tayo maagpapadan. Kabagda kayo ata nabusog kayo manan ti hotdog nga naipit. Siya kandak nga inikana, mga bali. So makita yung apo, ti gagam, adalata, ikarkarag kulaan nga narigta kay lata, adalata pasnakyo, dagiti na adal tayo manan, iti panagserbiyo kas man narawidwid,
Agyaman tay unay kadagiti nangitakderen kadagiti sisada ket itatta aramiden da metlaang ti panangikomit iti bagi iti panagkamang tayo iti tema tatanga aldaw ket ni Apo Santa Maria iti sakaanan ti krus inalawat na ti panagbalin nga ina kada tayo amin. So nga kadwa tayo iti panagangaklon tayo kadagiti panagserbi tayo. Da kayo amin nga rod nga manarawidwid tumakder kayo dita kayon tanumay kay amin ditoy awan ti bantan kasta. Ti amin nga puso yo idatagyo ti bagbagyo nga agserbi iti Apo kakabsat ang manarawidwid sidadaan kay matlaang ang magkipagtrabaho agturong iti panakapabaro dagiti sisa kas gimong ti panagrinanod panakipaset kan panagmisyon madaydayaw ti Dios ti daytoy agagamyo aramidin yung arod babaan iti panangpabaruyo iti kariyo. Madaydayaw ni Apo Jesucristo tinasantuan ay Eucharistia. Mamatiak an Jesus ti dalan ti pudno ken biag. Himmay anang ikasaba iti pagarian ti Dios, iti mensahe ti panakaisalakan ken panakawayawaya. Inwaragawag na ti pagarian ti kinapudno ken kinalintag, kapya ken ayat. Impakat na, ti panagbiag na, ti anyaman ngin sursur na. Mamatiak akas adalan ni Kristo, masapul asurutek ti dalan na akinapudno, kapya ken ayat. Sika kaysa iti sibubukal ana Kristiyanuan agimo, masapul nga ituloy ko ti misyon ti Apo, amang pabaro iti amin abanag. Ti agbalin alibadura ti gimong, tapno mabalbaliwan ti dakes agalad ken panaglalangan. Kang runaan na ti panagbalin ko a pagwadan iti padak a tao, babaan iti annungan a manarawidwid. Mamatiak a babaan iti panagserbik akas manarawidwid. Agpaay ti panagsantak ti simbaan sa karubaan. Ket may sa awagas ti panakipaset ko, babaan tinaindaklan a grasya ti Espiritu Santo ngagturong iti panakapabaro ti biag pamati iti parokya tababaan tinasantuan a Eucharistia mataraunan tina Kristiyanuan agimong kas panang surut ko iti awis ti Apo ikarik ngagbalinak anapudno iti nga akam ken annunga iti parokya tulungan nagkuma iti Apo. Kararag ti pamindisyon, titulong tayo day tinagan ti Apo, so anang aramid ti langit ken daga, kumararag tayo, o Diyos nga amami, impaay mo nga makiranod kami ken ni Kristo, akas ari, tapnog serbi kami ken ken ti pada nga tao, ipaay mo, ang babaan ti panagakam, dagiti akakabsat mi, kas man narawidwid sisa, may parangarang tinapakumbaba a panagserbi ti anak mo, paay ti panakabuangay kan panagsantak ti pagariam. Bendisyonam dagito nga kakabsat mi, ti ayat da nga agserbikan ka, gapo kan Kristo nga Apo mi. Pirmaan nyo sa gaysa nga mayo ipaima dagita nga papel, tapno santo mabendisyonan kayo. Bendisyonam o Apo.
Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Manakabalin amin na Diyos, iroknuimikan ka dagito'y daton mi, ita a fiesta ni San Andres, ti panangawat mo kadakwada, yawat mo kadmet tagrasyam, amang biag kada kami, gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspuso yo. Angyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari katrumbang anong mikat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan kaapo na santuan nga ama, manakabalin amin katagnanay na Diyos. Tas ikang agnanayin a pastor, san mo baybayan ti arban mo, nurikat salak ni bam ida, adi agresat babaan, dagiti nagasat nga apostoles. Iti kasta dagiti matla pangulo nga insaad mo a pastores, amang iturong kan kwa na itinagan ti anak mo, sudah matla ti mangituray ken kuana. Magidang kay kami, kadagiti anghel ken arkanghel, amin nabunggoy ti langit, ikantami ti mno ti panakaydaydayo mo, kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo, a Dios dagiti, amin, aparswa, ti langit ken daga napno uda iti pakaydayda yawam husana iti kangatuan padayda ti uman Tiapo, usanay ti kanapo. Puno unay apo, abig ka kinasanto, sikat igubayan ti amin na kinasanto. Dawati mi nga ipay mo, ta espiritu mamang pasanto, kadagito adaton. Tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Jesu Kristo. Isu disakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa ninted, kadagiti disipulos na kat kinunana, alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy, taraytoy ti bagi kiso mayawat to amay paay kada kayo. Kasama da kalpasan da di pa ng rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manan ken ka, sa ninted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, taraytoy ti kalis ti darak, dara ti barokan, agnanan atulag. Iso amay buyat to, amay paay kara kayo, kan itado at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol. Aramirin nyo daytoy, o pangilaglagi piyo, kaniyam. Ti misteryo ti pamati, babayan ti krus mo, kinakalakan, inakamin salakan. Ti panangilagip mi ti papataykan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaysalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga da dito'y saklang mo, kat agserbi kami kan ka. Dawatan mi apo, tada ka mamakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysa nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi po maputi iglesia mi ti sangalubungan, parayrayam tayat na nagyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanami na papadi. Laglagi po mami na pimusayin awato mi dahi ti sidong mo pakitaan dagan ka. Ipaay mo mat takaasim kada kami, maikari kami kumamin iti biyag nayon. Kad makiranod kami kanang gasata na Birhen Maria ng ina ti Diyos, kanagasat nga sa nga esposo na, kada kiti nagasat nga apostol kan sa santo na kapudno nagserbi kan ka. Makikadkadwa kam tukad mat kadakwada, ang mangitan tanok kan mangidaydayaw kan ka, gapukan Yesu Kristo anak mo. Gapukan Kristo, sikakaisakan Kristo, kan iti sidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi kan kaman nakabaling ama, taming adayaw kan gloria,
tagnanan ngawan tinggana. Kas may sa nga pamilya, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Isus. Amami nga adat sa dilan, madaydayaw kumatina, dumteng kuma ti pagarian, matungpal kumatina, duti daga atas sa dilan. Ida makadakam taldaw ito, ti kanan mi ti patinan, pakawanan begitu. Kasmet po makawan mi ti utang dagiti mautang kada kami, dinakambay bayan, manugot ti suliso. Salakan na kami. Salakan na kami, Apo, ti amin na pagdaksan, itdamas si ayat, nakapiyam kada kami. Babaan ti tulong taas si may lisikam ko may ti basol, kat may kanawa kami ti amin, eriribok. Kabayatan ngururayan mi, tinamnamaan mi akinagasat, ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus, kinanam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan iyak tited ko kada kayo, sana digiti basol miti kitaam no digiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayanur ti pagayatam, ipay mo asi ti kapyakan panagkaykaysa, sikang agbiag kinagari, tagnan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayam kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao, ti kapya iti maysa kada kayo. Kapya. Kordero ti Diyos, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong kasyan. Kakapsat ko adtoy ni Apo Isus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasate anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, no may kaaniya, uli may saras saong mapaimbag tunta. Naipas ngayen ti sisa, simbang sa kauna.
Kumararag tayo, ipangay mo ka di Apo, tadagiti sakramento nga inawat mi, itdanda ti turet kada kami, amang surot ti pagpatulad ni Apostol Andres, ti panakiranod mi, ti panagsagapan ni Kristo, maikari kami kuma ang makipagbiag ken kuana, ti agnanayon na gloria, dawati mi dito gapo kan Kristo nga Apo mi. Ngala katagdardaras kayo manan amin. Alwadan nyo tangkel at umariwawa. No, ti unag ti simbaan, liklikan nyo ti umariwawa. No, hanyo matupulanan to, maray kayo nga rumuar sa kayo, agsasao di jerwat. No, kaya yumanan, no, kaya yumanan ta, umariwawa kayo matatayan. So, nalipatan nyo manan, ti pagdiferensyan ti simbaan dito'y, puro ulimag, kan ti hall. No, da kay ti hall, sige. So, maritan. No, kaya yumanan, tagpipicturan, umuna dagi kadaywan, na ulimag. No, kaya agulimag, panawang kayo. So, umuna ti nagtinga, kandalikan, lalong, sagat, mambog, Santo Baliw, Hermosa, Pantar, Santo Bugbuga, Kalawaan, Kasjay. Di tati paglinyaan nyo. Basta mangrugi ka adaywan. Pinyakay di ta grupo-grupo, sa kay agpakastoy, awan nagsasao. No tumanagari kayo, may stop. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon, ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Daytay papel ti Men of St. Joseph, di ito ayan ti ruangan nga laan nyo. Di kitay leksyonaryo si mangpudan, di kitay mangala, mapang kayo dumarop di no. Kaya yung alabos wano na kaburan, alaan nyo. Nalpasan ti misa, intayo ti ayat, kan kapya ti Apo. O Maria nga Immaculada, daydaya, Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko dagiti lima sugat mo.
Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saon, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagi sagot mi, napod no ken tutugil kami, at tuy ka magsagana kami, O Apo. Kami tinaduma-duma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madalagag nagsapni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutroen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, ti babagi sagot mi, napod maken tuloy kami, at tuy lang sagsagana kami, O Apo. Amin na sagot, inukulit ni Klubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Kaitibay po na siya'y ang mamati ti luto, palagayat ni ti paratao. Masuto et parabor, agyaman
tulungan kami, Apo. Magkasutoin parabor, agyaman kami, Apo, itibinin. Misyon, kapit mo itupuso, tibagbagi misagot ni, nabutukin kami, ato'y kang skala namin, O Apo. Ato'y ka, nakasagana kami,